Hayallerinden vazgeçmen için aldığın ilk maaşın ne kadardı? Yılda 27 bin. Peki ne zaman işi bırakıp seni mutlu eden şey yapacaktın Bob? Güzel soru. Hayatları boyunca aynı şirkette çalışan insanlar görüyorum. Tıpkı senin gibi insanlar var. İşe gelip gidiyorlar ama bir an için bile mutlu olmuyorlar. Senin bir fırsatın var Bob, öyle değil mi? Sen yeniden doğacaksın.